Bo khe lama tangmo se company rao tang mi. Bo khe Dosda to Anando Bazar. Khe boro tangmo khe mas keha kenoi ketham kaha hing ye, kenoi rao kaha hing ye sa ou. Aro driver rao, aro elaka ni brouh rao. Khe akhe bo ye bo baihso baihthang khe brekhe tangphi, tang khe bo mai khe tang di hing ye gari driver ba elaka ni brouh rao sa ye khnari ha. Khe ro sa baihphi ou, ro sa baihphi ou khe baih baih khe ye tang ou. Khe abo tangmo pho tini aro pis khemo pho basema khe khe ye, hing khe abo slom rao pho nuh ye, slom sa rao pho nuh ye tong hing ye sa ye khnari ou, aro elaka ni ba aro para ni brouh rao. Akhe bo ye bo no brang taohsa kaham khe company rao tang khe elaka ni brouh pho hamnai hing ye sa ye khnari ou. Brang tma kau sa nang khna ye nai di, bo lama ni tui ye kma ong tong bo lama, tini tini khnaih khnaih khe tini kma ong tong bo company rao hing ye brang sa ye khnari ha. Tang khe ba mai tai tang khe ba bo ba mas keha pho nang ya continue khe tang thanng khe hing ye sa khnari ou brang, je repairing ongphi pho repairing zaga ro taohsa rza khe ri khe, hing khe taohsa rza khe level khe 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 kchuha se ong ya mani abo pho sa khnari ou. Kha khe bo ye brang kma kau sa, poila nching paithang jora bo video no nai tongnai hing ye joto ma siri ou khakchang. আচ্ছা, ছোট ভাই, এই রাস্তা কোন রাস্তা এটা? এটা দশদা টু আনন্দবাজার রোড। হ্যাঁ। আচ্ছা, কি সমস্যা হয়েছে এখানে যে রুট ব্যাপার নিয়ে? বিগত 3 বছর, 3 মাস থেকে কাজ ওরা স্টার্টিং করছে, কিন্তু এখন পর্যন্ত দশদা টু আনন্দ টু গছিলাম পর্যন্ত আইয়া পৌঁছছে না। এর মধ্যে প্লাস হচ্ছে গিয়া রাস্তার যে তারা কন্টিনিউ দিছে, 2.5-3 ইঞ্চি থাকতো, এটা তো আধা ইঞ্চি নাই। এটা তো 15 দিনে 20 দিনে উঠে দিব গিয়া। এটা তো কোম্পানি একদম বাজে কাজ করতেছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তাই? আচ্ছা, আমরা এখন যে আরো পাবলিক কইতে চাই, এই পিচগুলা দেওয়া হয়েছে একদম পাতলা কি, তা ঠিক নি না, কেমন আছে আপনার এখন? 3 ইঞ্চি, 2.5 ইঞ্চি ধরনের কথা, এটার মধ্যে আধা ইঞ্চি দেখা যাইতেছে না, দেখেন না। ওখানে উঠে গেছে, আঙুল দিয়ে উঠে যায়। এটা কি গাড়ি চালানো যাইব? যোগ্যতা আছে? গাড়ি চালানোর যোগ্যতা নাই এই রাস্তার উপরে দিয়ে। আচ্ছা। আপনারা এই রুট দিয়ে তো যান? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এই বিগত অনেক বছর থেকে দশদা আনন্দবাজার এই রুট দিয়ে যাই আমরা। আচ্ছা, তাইলে কোম্পানিরা কি মেসেজ দিতে চায় আপনারা যে ড্রাইভার হিসাবে বা মোটর শ্রমিক হিসাবে? ড্রাইভার হিসাবে শীঘ্রই রাস্তা মেরামত করার জন্য, প্লাস আর কাজগুলা ভালোভাবে করার জন্য, পিচগুলা ভালোভাবে দেওয়ার জন্য। আচ্ছা, শুনলাম যে এই কোম্পানিগুলা আজকে একদিন কাজ করে, 3 দিন করে না, এটা কি সঠিক? হ, হ। ওরা বিগত 3 মাস থেকে এরকম করতেছে, একদিন কাজ করলে 4 দিন, 5 দিন আইয়ে না ওরা। আর যেহেতু করে, ওরা কাজগুলো সুন্দর না, একদম বাজে কাজ করতেছে। তাইলে আপনার কথা হইছে, মোটর শ্রমিকের কথা হইছে, যাতে কাজ করলে ভালো, ভালো যাতে করা হোক। আচ্ছা, আপনার নাম ছোট ভাই? প্রসেনজিৎ দাস। আচ্ছা। HSCL company, company ke. Acha, ang phai ong tini yo, boro wo, bo lama wo, buktui lama, buktui lama bo? Bo Anando to Dosda, hing khe boro wo chung no chala ou, chá ou, hing khe kanoi rao sa ou, chubo ham dei kha ou, houh sa ou, khaja sa ou, khe bodei no chung somoi yo, bite watai burchuh bura no pho no chung tui ma sing ou bo lama wo, bo se nai nai mi, are khe nai nai mi, bo ni samung khe bo basi basi khe, si ye je sahka lu wo, bo sahka sahka lu ye, ha lu pe mdei, chung chá rao pho thung tong pho lu pe mdei ye khe wo bo, obo je taoh ksu khe tong ha, abo ksu khe tongmo ni bsing yo no, sahka no lu tang nai, abo lumo pho basi khe se lu nai, ha se tongmo zaga khe bo ha se khe no tong yag ou. Bo khe khe yag ou, abo no ang kanoi rao no pho ma hing ou, khe kanoi rao pho no sa ou, ba khe bo hakta lumo se thuru khuh him le. Khe bo hakta bo khe asuh thuru phinang bo ba lupai tna na khe ba bo line kaham khe mo khe ba bkhe kcham slei ba bo bkhe kta ba thuru phi are hing sa ou chung no. Khe betha kosto ong chalao chanaima chung pho no. Khe bo HSCL company bung, bo no nai ye tre kaham khe khitma panda brao no maksi khe joto ang motor se ni brouh ong dei chalao chanai driver ni bsing dei khe ya ang joto no kchai ou. Hing khe bo ta sa dei, thurmo ni sabi yo dei khe bor khe khe ye khitma thanng khe chung le, ta bo gari ktor phai se, gari ktor phai khe sa brake ka khe, abo ita se nuh thanng ha. Abo se khe ya ou, bo is kusu se bo rzamo se jomo bai khe ba, longthai steh ba mai ha ta ha suh khe. Abo dei khe khe je ha ching muha se luk tong yag ou, kono concrete kroi bo. Concrete kroima khe se nai di, ta bo nai tong nuh ou je joto rao. Abo ya ang joto no ma hing ou, khe boro chubu dei khe chini chubu hang ye, chung le tre pho le chubu pho chá phi ba, abo chubu ham dei sa khe se, akhe se mkha ou. Abo khe chalao chanaima khe le chung pho khaukchi ong mi, bo no tre kaham khe khitnaima panda wo je bo tangnai rao ni company, khe company ni bsing yo dei khe ye tre boro ni contractor, bo no ta nai ye snam ni ongthou, bo no ang kchaimung khe, Ai kau pho bsa no tira na. Acha, hing khe tre maha kau. Boro wo saha tang ou, saltham tang ya hingmo le gboi boi de. Gboi boi no abo le. Brao, bati no naising tong nai pho siya, ma rang mai ya de pho siya, saha tang phai khe telo. Sapta ksungha poro phai tang mai phi nai, ma khe phi nai, abo khe se tang ou bo. Hor rao tang nang ou, jabo tang nai, abo zaga no thoruh nai. Hing khe mas kenoi ketham wo ha bo brang raisamo Anando Bazar to Gosiram hing samo le, tao pho, tao jora le brang jora souhphai la, lama bo le. No ha, obro sa tang, obro sa tang khe ta bo Gosiram souh tui tui ha bo, tao jora wo. Khe Gosiram le najang sa souhphi ou, tui re bak re khe tang ou, joro sa tang, oro sa tang khe tang ou, ang bo buju mai ya. Bo kam no tre chung bai khe, bo wa bai ne nang ma de, abo dei khe sung nai mi, sung bo sapai mai ya, chung le kam laba, are sao brao khe. Acha, hing khe bo, taoh nang khe gari driver ne? Acha, hing khe bo tangnai rao no le kma message ri nai je na elaka ni driver ong ye. Hing khe bo limo pho base ma hing khnamo le boi boi de. Abo ekdom base se. Total base, je zaga rza, hing khe bo je bo limo zaga pho kupai tong hingmo le bo le boi boi de. Buk boi no, pura buk boi se chini tuk tuk bo, tuk tuk rao bo se. Kuh ou hing khe brake ka khe. Abo dei khe sung tong mi. Ang joto no mak se yo ta driver rao no phungtho, bo tangnai rao no phungtho, chung bo no nai ye sanma nang ou, khe hingmo rao pho tong ou. Khe abo dei dei no tangnai rao rung ya de ha pho si ya. Na contractor se de pho si ya, na company se de pho si ya. Ma ja khe tang mi. Bini para wo hahsingmo le sa ja thoruh ya. O bo sanala dei khe phai ya, bo matang hahsing thanngmo abro dei. Miya khe chalao phai mi ya, sa chalao thao kha o ajang le. Khe boro le, asuh main road, boro se chini police phainai, burchuh burak chini, chini kosto kolongkho khe chini batoi tongtoi ma phainaima zaga ong tongmo se, ro le ekdom total se thor mosro khe khe ou. Khe ma bo ya khe khe mchi khe chung no banai khe nuh ya de klái. Are hing ye ang khaphang wo uaingsouh ye, akhe ma samo rao tong na kai ni jere ni bsa wo pho. Khe abo ong di no ang dei nai hing ye joto driver rao no, khe ang pho driver tas khe driver tang dei thor ong ba de apho si ya, cham rao pho no sinai nai khe cham thi pho no thanng ye, sungma khaphang bari wo tong ou ang. Acha, khe ang phai ni mung khe? Aini mung khe Ajit Kumar Reang, aini para khe Bosora para.